Anhte ni a matu mung, dai ni na asak hkrung hkawm sa lam hta yak hkak ai lam ni law law nga na re ai, rai timung, Karai Kasang a ga sadi dung ai gaw galoi mung n hprai ai, ngu hpe anhte dum ra ai. Simsa ngwi pyaw ai, chyeju hte hpring ai manap rai u ga law, dai hpawt manap kalam mi bai, Karai Kasang a mungga kaw na anhte n-gun la na matu lata da ai Chyum daw gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 13 daw kaji 17 kaw na 22 rai nga ai. Mungga ga baw gaw, sadi dung ai Karai hta machyu ngu rai nga ai. Anhte ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni hku na gaw, Egutu mung kaw na mayam yam nna e, shaning 400 ning jan, shanhte dai kaw mayam yam let bai pru wa ai ahkying aten, Mawshe kaw na shanhte hpe woi awn let, Karai Kasang shanhte hpe ga sadi jaw nna Hkanan mung de e shanhte pru wa ai ahkying aten rai nga ai. Egutu mung kaw na pru wa ai ahkying aten hta, Israela amyu masha ni gaw majan gasat na matu n-gun ja ai, la ni, wa ngan ni gaw sen kru nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai kaw i anhte num ni, num ma ni, asak kaba sai ni yawng hkra hte lawm ai re yang gaw, anhte wan lahkawng kaw na masum nga ai ngu hpe sawn lu ai. Dai kaw e shawng nnan ndai daw kaji 17 hte 18 hpe hti mayu nngai. Ya Hparao gaw dai amyu hpe dat dat wu ai shaloi, Hpilisti mung hprang ai lam hku ni nga timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe dai lam hku n woi wa wu ai, kaning rai nme law, ndai amyu gaw hpyen mung jang, myit kayin nna Egutu mung de bai nhtang mayu na ra ai nhten, nga nna Karai Kasang tsun nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw dai amyu hpe hkyeng ai nawng makau nam lam hku woi kawai wa wu ai. Israela kashu kasha ni mung ri nhtu hte rai nna, Egutu mung na lung wa ma ai. Anhte ndai kaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a myu masha ni a shawng lam hpe shi atsawm sha chye ai ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Mawshe woi pru wa ai rai timung, kaja gaw Karai Kasang she shanhte hpe woi awn taw nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi ndai kaw shawng nnan e lawan ai hku na Hkanan mung de du na matu gaw, ndai panglai makau na lam rai nga, ndai gaw Hpilisti mung ni hpe lai kau da ra ai, ndai lam hpe gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe n woi ai ngu hpe mu lu ai. Ndai lam kaw na sa na nga yang gaw, lam hkawm ai rai yang, anhte 11 ya ram sha na na re ngu ai hpe anhte ya bai chye la lu ai. Dai lam gaw gun rai ni htaw lai ai lam re majaw, ndai Hpilisti na mung, Egutu na mung, hpyen la ni zawng ai, sin ai lam mung rai nga ai. Dai lam kaw na sa ai rai yang chyawm, ndai lusha ni ma, nga shara ni ma gaw, hpa ma yak na n re i, rai timung, Karai Kasang gaw shi a myu masha ni n jin shi ai, myit masin ma n jin shi ai, shanhte ni majan gasat na matu mung n jin shi ai re majaw, ndai Karai Kasang gaw dai maga hku na n woi ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, Israela kashu kasha ni mung ri nhtu hte sha, shanhte gaw Egutu mung na pru wa ai rai nga ai. Shanhte hku na gaw hpa ma n chye shi, majan gasat na hte ma n chye shi ai. Rai timung, ndai Hpilisti mung ni, Egutu mung ni gaw hpyen leng ni ma nga sai, i grai na madang tsaw taw sai mungdan ni mung re majaw, Karai Kasang gaw dai woi lam hku na n woi wa ai re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren Karai Kasang shi myit sawn ai hku jaw taw ai ngu hpe mu lu ai. Egutu hpyen ni i ndai Israela amyu masha ni hpe nawng hkyeng kaw du ai shaloi i shanhte ni hkan ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni hku na aput angun galaw ai hte i Karai Kasang hpe ma aput angun di ai, Mawshe hpe ma aput angun di ai. Ndai shanhte ni gaw tsun taw nga ai, Egutu mung kaw si mat yang pyi grau na kaja sai ngu na tsun taw nga ai. Ndai gaw shanhte a myit masa ni i n jin shi ai, dai hta sha n-ga, ndai hpyen majan hte seng na mung, shanhte gaw hpa mung lajin da ai lam n nga shi ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi a masha ni hpe yu nna i grau na galu ai lam de, shaning 40 ning, ndai nam maling lam de e woi mat ai ngu hpe ndai kaw e mu lu ai. Dai ngut dai hpang, anhte matut nna hti wa yu ga nga yang, daw kaji 19 gaw, dai hta kaga, shawng de Yawsep, Israela kashu kasha ni hpe grai grai nga nna, Karai Kasang nanhte hpe gaja wa teng teng kawan katsan sa yu na ra ai. Shaloi nye a n rut n ra hpe dai mung na nanhte la wa ya lu na rai myit dai, nga nna dagam shangun mu ai majaw, Mawshe gaw shi a n rut n ra dai hpe shi hte rau la lung wa wu ai. Yawsep ye ndai gaw shanhte a kawa, kaji kawa rai sai. Egutu mung kaw e lu nga na matu, Yaku hte shi a aru arat ni, shi a nta masha ni, Yawsep shi a kahpu kanau ni yawng hkra hte lu nga na matu Yawsep gaw dai kaw galaw ya ai, dai hte maren, shanhte, ndai masha ni lani mi na ahkying aten hta i Hkanan mung de Karai Kasang ga sadi jaw da ai mung de bai du na re ngu hpe Yawsep gaw kam ai hte, Karai Kasang a ga sadi kaw i kam ai hte shi gaw ndai shi a kashu kasha ni hpe dagam da shangun ai, shi a n rut n ra hpe bai la wa na matu i, ndai gaw, Egutu mung gaw shi nga na shara n re ngu hpe shi atsawm sha chye ai majaw, shi a moi mang hpe mung lup kau ai lam n galaw ai i, ndai gaw anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 5 26 kaw mu hti ai, shi a moi mang hpe gaw manam pyaw ai si hte lajang nna, Egutu mung hta dau hta tawn da mu ai. Dau ngu gaw masha lup ai ta-u re i, dau ngu ai gaw, ndai hpe, Egypt kaw na, Egutu mung kaw na i, shanhte a htung lailen hte ndai mummify galaw ai nga i, kayawp nna i, manam pyaw ai sau ni hte kayawp kau nna, dai hku tawn da ai, shanhte gaw ga kaw n lup kau ai rai nga ai. Dai 430 ning na ai hpang, ya Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe bai woi shapraw wa ai shaloi i, Yawsep gaw shi Karai Kasang a ga sadi hpe kam ai hte maren i, shi gaw ndai shi a n rut n ra ni hpe Mawshe hku na gaw woi la wa ai, la wa sai ngu hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a sadi dung kangka ai lam i gade na mat ai, gade tsa ning na mat ai rai timung, Karai Kasang gaw sadi dung kangka ai Karai re ngu hpe anhte ndai kaw bai mu lu ai. Anhte matut nna daw kaji 20 hte 22 hpe hti mayu ai. Bai shanhte gaw Sukut kaw na htawt nhtawm, nam makau na Ehtam shara e but nga ma ai. Shani shana shanhte sa lu hkra, Yehowa gaw shani e lam madun na matu, sumwi shadaw hte shana e htoi ya na matu, wan shadaw hte shanhte a shawng e sa wa wu ai. Shani na sumwi shadaw hte shana na wan shadaw mung, shanhte kaw na dawm la wu ai n rai. Ndai gaw Karai Kasang nan Israela amyu masha ni hte hkawm ai, i Karai Kasang nan ndai gaw lamu kasa ni i n re ai, Karai Kasang nan shanhte a shawng kaw e sa ai ngu hpe anhte mu lu ai. Shani shana shanhte hpe, shanhte ndai gaw wan shadaw hte sumwi shadaw hpe n dawm la kau ai ngu tsun da ai hte maren i, shani shana nan Karai Kasang gaw shanhte hte rau rai nga ai ngu hpe, Karai Kasang nga ai ngu hpe i ndai gaw sakse mu lu nga ai. Nambat lahkawng hta gaw, Karai Kasang gaw sadi dung kangka ai Karai Kasang rai nga ai. Yawsep gaw Karai Kasang a ga sadi hpe e manoi manat nna e, shi a n rut n ra ni hpe bai la wa na matu tsun da ai hte maren, i Karai Kasang gaw shaning gade tsa ning na mat ai rai timung, Israela amyu masha ni hpe jaw da ai, shi a ga shaka, shi a ga sadi hpe e jahpring tsup ai ngu hpe ndai gaw mu lu nga ai. Anhte ni a matu mung, dai ni na asak hkrung hkawm sa lam hta yak hkak ai lam ni law law nga na re ai, rai timung, Karai Kasang a ga sadi dung ai gaw galoi mung n hprai ai ngu hpe anhte dum ra ai. I shi a ga sadi ni hta e anhte asak hkrung hkawm sa ra ai. Shi hpe e manoi manat let, shi hpe kamsham let, shi a mungga hta anhte hkan nang hkan sa ai shaloi gaw, asak hkrung hkawm sa ai shaloi gaw, anhte hpe e dai ngwipyaw ai, myit simsa ai chyeju ni law law shi anhte hpe shaman da ya sai re ai, shaman ya na mung rai nga ai. Ndai hpe bai anhte dum nna i, ndai mayak mahkak ni lapran kaw i anhte lim mat, up mat ai n re sha i, Karai Kasang a mungga hpe bai myit mada let, Karai Kasang kaw bai myit mada ai hte i anhte asak hkrung hkawm sa na, sadi dung kangka ai hte asak hkrung hkawm sa na ra nga ai. Nambat masum hku na gaw, ndai sumwi shadaw hte Israela amyu masha ni hpe sumwi shadaw, wan shadaw hte woi sa ai zawn i, Karai Kasang nan woi sa ai zawn, dai ni na ahkying aten hta anhte kaw mung dai Karai Kasang shi a chyoi pra ai Wenyi anhte hpe jaw da sai rai nga ai. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 14, daw kaji 16 kaw e tsun da ai, ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shalan shabran ai wa kaga, nanhte kaw shangun dat ya na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi, dai ni na ahkying ten hta anhte hkum dingdek shagu hta e nga let, shi gaw anhte hpe lam woi ya nga ai. Dai gaw anhte, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga ai ngu ai kumla rai nga ai. Shi a mungga hta e hkawm sa lu na n-gun marai atsam, shi a mungga hpe chye na lu na matu n-gun marai atsam hta sha n-ga, dai mungga hpe tatut hkan nang hkan sa lu na n-gun marai atsam, dai chyoi pra ai Wenyi anhte hpe jaw ya nga ai re ai. Ndai hpe i anhte bai dum ga, anhte hpe jahkrai ma ni hku na Karai Kasang gaw tawn da kau ai n re ai, shi anhte hte rau dai ni na ahkying aten hta mung nga taw nga ai re. Dai majaw, dai ni na ndai mungga kaw na i anhte n-gun la ga, kalang lang i anhte ra ai lam ni, anhte a matu, anhte a mung, anhte a myu sha ni a matu, anhte a mungdan a matu, ra ai lam ni law law nga ai i, anhte Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, gara hku ra ai ngu hpe i anhte galoi mung akyu hpyi ai, rai tim, anhte a aten gaw n re i, anhte gaw Karai Kasang hpe i ap kau ra, Karai Kasang hpe i shi kaja dik ai hku na, anhte a shawng lam gaw shi chye ai re majaw, kaja dik ai hku na lajang ya na re ngu hpe ap let, shi a mungga hta e anhte madat mara let, matut nna hkan nang hkan sa ra na rai nga ai. Dai re yang she i anhte hpe i ya ahkying ten hta lam woi nga ai, shi a chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau re ai, dai hte i anhte gaw shi hpe i nawku na, shi hpe kungdawn na, shi a ga hta i anhte hkan nang hkan sa na matu, dai chyoi pra ai Wenyi karum ya na re hpe i anhte dai hpe bai myit dum let, dai ni na anhte asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai lam hpe bai anhte myit sumru yu let, i anhte a akyu hpyi ga ni hpe mung matut nna Karai Kasang kaw e ap nna, dai hta sha n-ga i shi hpe kamhpa ai hte i shi a mungga hta mung matut nna hkawm sa nga ga, mungga hpe na la nna, tatut hkan nang hkan sa lu na matu mung, dai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi anhte yawng hkra hte hpe chyeju jaw ya nga u ga law.